Pado mali nomor, abang cak iko lah makan lah, kanyang apo yo? Iyo, iko yo makan. Iko kan indak. Nomor ka nomor, nomor ka nomor. Tu yo nan bapasakik. Pas salero batahan. Salero batahan. Salero anak bini batahan dah rumah. Ndak ado bareh, ndak ado ka dimasak. Iyo. Ah, nomor bali. Ah, bali nomor, babalian lah ka rumah. Udah, ya, Mahir. Dibalian ka lontong, dibalian ka minuman, paruik kanyang, auih lapeh inyo kan. Iko iyo babayo lontong Pak Sambeh mah. Taraso asamnyo. Sabana lamak lontong Pak Sambeh ko. Taraso asamnyo. Yo. Awak kan itu lah, awak ko ado kawan mangecekan, Firdaus namonyo. Oh, kalau ka makan apo ko, yo, makan lontong, pailah kalau tampek Pak Sambeh, kan. Jadi tu, kini dulu ang cubo ko makan di lontong Pak Sambeh ko. Gulai-gulai paku. Ah, lamak. Asamnyo asam kandih. Kalau lalu itu lah kan, Mak. Ah, nampak, nampak, nampak itu lalu kan. Acok daun sebenarnya tu ko. Cok. Kadang makan-makan salero, ya? Iyo. Dendiang ado juo, dendiang, randang. Iyo. Palai badan mantap nah. Ah, iyo, apo ko tangah hari cubo makan cubo. Cubo makan tangah hari cubo, ya. Wah, apo, daun cubo. Nyo bisa ditelepon, Mak. Iyo. COD, COD. Iyo. Bisa diantaan nasi ko ka alamaik awak. Iyo. Jantan, eh. Iyo. Sekitar Padang Balang ko, bereh ko, yo? Iyo. Bisa jantan kalau naik lah, yo. Rancak pulo tu servisnyo nak. Rancak. Iyo, COD. Iyo. Ado Grab, ado Lalamove. Iyo. Mano yo Lalamove ini? Caliak di aplikasi Grab. Apo nyo gai, namo nyo ko, suasana nyo gai rancak, ado pamandangannyo di siko kan, sabab ko kadainyo lataknyo, lokasinyo rancak di tangah-tangah kota, eh. Simpang Ampek Padang Balang. Di situ ado, anu, Bang, ado bakwan. Iyo. Bakwan kan ado, yo? Ado bakwan, ado sala bulek, iyo, ado goreng pisang, ado karupuak jariang. Oh. Karupuak jariang ado, Bang? Iyo. Karupuak ubi. Sado ado tu. Teh talua yo, teh talua ado lah. Ayo, cubo, kawan dulu sikit. Nah, cubo dulu. Ado goreng pisang, Bang, kalau. Teh talua. Talua, talua gajah. Ah, ke. Oh, bakwan. Bakwan. Wah, mantap. Bakwan Pak Sambai. Iyo. Pado bampok, rancak bali ka lontong sikit. Ah, itulah. Pado kelompok. Itu kan indak, nomor ka nomor, nomor ka nomor. Itu je nak bali-bali. Iyo. Ko kanyang pado. Bali ka lontong. Ibo anak-anak kamari urang rumah makan lontong. Ah, iyo nak banyak tu. Aden sanang ati den, Daus, lah barubah kini kan. Ah, sakarek ko kateh. Ah, dangalah nasihat tu kan. Iyo. Ko pasiang danguang jago, basumpul tu ko di no. Sampai nomor. Ah, itulah. Dapek lah pitih sanganek pancarian wak tu kan. Ah, diasiangan untuak anak wak. Ah. Iyo. Dan nomor ka nomor, nomor ka nomor, yo nak ado urang kayo di sini ko. Apolagi, apolagi chip, Bang. Ah, tu sangaik apo tu? Chip tu di settingnyo, di settingannyo. Iyo. Ma urang kadai tu? Wah, ini sadang masak lah, Kang. Masak, eh? Lah salasai ampaknyo, Bang? Lah. Urang kadai lah. Sekarang? Lah, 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 bayia. Lah, bayia. Ko pitih ado, Bang? Pitih ado, Bang. Alai ndak pitih nomor lo ang mambayia ko. Aden pitih nomor ang balian ka lontong den jadi lah dagiang den ndak jajan den doh. Tak ado pitih nomor. Pitih nomor ko. Kalau ndak pitih nomor ko, lai pitih pajai ko, pitih halau ko, yo. Pitih bawan duo. Sekarang. Tak boleh. Palu awak masuk dalam. Dah ada. Sampai boleh. Boleh. Bawan duo. Hah? Oh, iyo. Balabiah lah, balabiah lah. Oh, balabiah lah. Iyo. Ah. Ko untuak anu ko sih? Untuak modal. Ah, iyo, iyo. Apo, yo, baliau, karano kan nomor ka nomor, yo, panganaan tu, ah, ndak jan dibali-bali nomor tu lai. Ah, iyolah. Nah, untuak anu ko, untuak Balilah ko, anu, ndak cedakahan ka surau kan. Ah, iyo, iyo. Bisuak hari Jumaik ko hari Jumaik cedakahan ka surau. Mudah-mudahan baubah pikiran ang tu. Iyo. Ah, jan nomor ka nomor, nomor ka nomor, yo. Ah, ko ah. Ah, balabiah batambah, ah. Ah. Ko baliak pitih, baliak pitih. Ah, sedekah, sedekah ka surau. Iyo, iyo. Niakan tali untuak urang gaek. Lah jaleh urang tu. Iyolah. Ruponyo, kalau lah niaik awak kalau elok, elok lo dek tu, anu, mano? Iyolah. Ako sajak ang baranti main nomor ko, rasaki bagai murah, muko bagai jilah. Iyo. Ah, badan bagai lai agak nampaknyo ado parubahan nampaknyo. Inilah pakai kupiah. Ah. Ko biaso pakai kupiah, eh, malai. Sanang ati den mancaliak ang bantuak tu, ah, lai ado parubahan tu, ah. Iyo. Ado lo kawan awak, Bang. Yo. Awak duduak di sampiang, ah, iko aja. Ah, itu jan dituruikan tu, urang model tu. Manga tu? Manga an takan. Ah, itu main chip kecek urang. Main chip tu. Iko aja. Ah. Oh, di balakang, eh. Lengah, eh. Ah, lengah tu nyo. Ah, itu namo main chip, no. Ah, lupo jo kato azan bagai, lupo jo sumbayang bagai. Ah, mali bareh baa cek tu? Ah, itulah nan jaleh awak tu. Ah, harapannyo itulah tu, ko dapek nomor ko kan. Manang. Ah, manang. Ah, dibuai angan-angan taruih. Manang nak ado doh, itu tu komputer. Ah. Komputer tu lah disusunnyo, lah disetnyo. Kalau dimasuakan pitih 4.000, ah, 100 dapek dek awaknyo. Ah, itulah. Nah, manga namo tu? Masuak pitih 100, 1 ringgik, ah, dapek dek awak 1 ringgik. Iyo. Ah, 99 nyo punyo. Iyo. Ah, itulah nan ka diingek-ingek, ka dikana-kana. Masin komputer ka di mano kan? Iyo. Ancak awak karajo apo-apo lah kan. Bak karajo nan luruih-luruih je lah. Ha. Ah, itulah dah, Bang. Awak ngarepek, Bang, kan. Bisuak ko ado kawan dibaok makan di kadai Pak Sambai ko. Ah, baonyo kamari, pai makan lamak. Ah, lontong bagai ado siko, sarapan pagi, nasi tangah hari ado siko, samba cukuik siko. Iyo. Samba-samba kampuang. Iyo, Pak. Pak. Di ma balanjo? Balanjo pasar. Iyo. Minumlah, Bang. Dari ma tadi, Bang? Pasar. Atau bos ya? Ah, bos. Ya, Bang. lagu Minang, sen variasinyo tu, Daus. Nan tadi tu? Iyo. Ado. Kalau ado saluang, cak masuk saluang. Iyo, itu mintak saluang dapat vario. Bajalan lah, Bang. Bajalan lah. Iyo. Ado, ado, iyolah.